Тайӧ сьыланкывйыс сиӧма шонділы. Челядь окотапырысь сьылӧны, ӧд уналы на пиысь кывъясыс тӧдсаӧсь. И весиг кӧдзыд поводдяыс падмӧ зонпосниӧс локны Ыджыд Чумлӧн кӧзяйка ордӧ. Костёр дружбы — это символ объединения всех народов. Ёртасьӧмлӧн бипур ӧтлаӧдӧ став войтырӧс. Челядь пырӧдчӧны быдсяма пӧлӧс мероприятиеӧ. Мы немного подзамёрзли, но... Ми, дерт, неуна кынмыштім, но вӧлі зэв лӧсьыд. Сулалім бипур дорын, шонтысим. Школаса велӧдчысьяс видлісны асьнысӧ быдторйын. Унаӧн татшӧм путешествиеӧн медводдзаысь веськалісны Чумӧ да весиг сутлісны кыйсьысьяслӧн лызь вылӧ. Вӧлӧмкӧ, ветлыны иславны на вылын абу на и кокньыд. Потому что так наклоняешься и падаешь. Объединение и русских, и... Ӧтувтчӧны уна кывъя войтыр, и дерт жӧ хантъяс да ненечьяс. Зэв долыд, мый талун ми чукӧртчим и нуӧдім татшӧм гажатор кӧдзыд лунӧ. Та вылын вермасьӧм ордйысьӧмъяс эз на помасьны. Челядь шыблалісны няртала хорӧй вылӧ. Даётся, конечно, сложно, потому что всё с первого раза у нас не получается. Оз ставыс пырысьтӧм-пыр артмы, но найӧ окотапырысь видлӧны и шедӧдӧмторъясыс бурмӧны. Быд шыбитӧмӧн бурджык и бурджык. Чум пытшкын гӧсьтъясӧс виччысисны ненеч кывъя сьыланкывъяс. Ем, уна рӧма сунисъяс, дӧраторъяс. Со тадзи зонпоснилӧн ки улысь чужӧны мича серъяс. Бӧрыннас ставнысӧ вердісны пӧсь шыдӧн, разӧдісны козинъяс. Чайтам, ставныслы татшӧм ветлӧмыс воис сьӧлӧмвыланыс.